sous les étoiles de Palavas. Je n'aimais jamais trop les campings. Le bruit, la promiscuité, les rires forcés autour des piscines bondées. Pourtant cet été, mes parents avaient insisté, 2 semaines à Palavas, pour changer d'air. Moi, je rêvais déjà de rentrer à Paris. Mais le premier soir, en suivant distraitement le chemin qui menait à la plage, je l'ai vue. Elle servait des glaces derrière le comptoir du snack du camping. Un sourire discret, des yeux clairs qui accrochaient la lumière. Virginie, et tout, en moi, a vacillé. J'ai baissé les yeux aussitôt, troublé. Pourquoi ce regard m'avait-il bouleversé? Des garçons m'avaient déjà regardé ainsi, mais jamais mon corps n'avait répondu de cette façon. Un frisson léger, une chaleur soudaine dans ma poitrine. Je pris ma glace sans un mot, mes doigts frôlant les siens à travers le cornet. Elle me sourit encore, et je suis repartie, le cœur battant, comme si quelque chose d'inattendu venait de s'ouvrir en moi. Les jours suivants, je la croisais souvent. Au snack, à la réception, parfois même près de la plage quand elle finissait son service. Toujours ce même sourire, jamais trop appuyé, mais toujours pour moi. Je me demandais si je l'imaginais, ou si elle ressentait, elle aussi, cette étrange évidence. Chaque soir, dans ma tente, je repensais à ses gestes, à la manière dont ses cheveux collaient à sa peau après une journée de chaleur. Je n'avais jamais désiré quelqu'un ainsi. Un soir, mes parents s'endormirent tôt. J'avais envie de marcher, de m'échapper. J'ai pris le chemin de la plage. Là, à quelques mètres du sable, je l'ai aperçue. Virginie, assise seule sur un banc, en short et débardeur, les yeux levés vers le ciel. Je voulais fuir, mais mes pas m'ont mené vers elle. Elle m'a regardé et a dit doucement, « Tu viens voir les étoiles, toi aussi ?» Comme si c'était naturel, comme si elle m'attendait. Nous avons marché ensemble jusqu'à la plage. La fête du camping résonnait au loin, mais ici, il n'y avait que le bruit de la mer et nos respirations. Nous nous sommes assises dans le sable, à quelques centimètres l'une de l'autre. Les étoiles s'étendaient au-dessus de nous, immenses, infinies. J'avais envie de parler, mais je n'ai rien trouvé. C'est elle qui a brisé le silence. Tu sais, je crois que je n'ai jamais vraiment aimé les garçons. Mon cœur s'est arrêté. Je ne savais pas quoi répondre. Alors j'ai murmuré, presque honteuse, moi non plus. Enfin, je crois. Elle a souri, et ses yeux brillaient dans la nuit. Un poids quittait mes épaules. Comme si, pour la première fois, je pouvais dire à voix haute ce que je n'avais jamais osé avouer. Elle a pris une poignée de sable et l'a laissé couler entre ses doigts. Alors on est deux, dit-elle simplement. Deux, à s'avouer ce secret sous les étoiles. Nos confidences ont continué longtemps. Elle me raconta sa vie ici, ses petits boulots chaque été, ses rêves d'ailleurs. Moi, je lui parlais de Paris, de mon sentiment d'être toujours étrangère partout. Nous rions doucement, parfois sans raison, juste parce que c'était beau d'être ensemble. Puis vint ce silence, lourd de sens. Elle a tourné la tête vers moi. Ses cheveux sentaient le sel et le vent. J'ai retenu mon souffle. Nos visages étaient proches. Je voyais les étoiles se refléter dans ses yeux. Je savais qu'il suffisait d'un geste. Pourtant le doute me paralysait. Et si je me trompais? Et si elle se moquait? Mais elle a avancé la main, a frôlé la mienne. Ce contact simple a balayé toutes mes peurs. Je l'ai laissé faire. Ses doigts se sont entrelacés aux miens, naturellement, comme s'il m'avait toujours cherché. Alors elle s'est penchée et ses lèvres ont effleuré les miennes. Ce fut d'abord un frôlement timide, hésitant, comme une promesse. Mais ce baiser contenait déjà tout, le désir, la douceur, l'évidence. Mon corps s'est embrasé. Plus rien n'existait, ni la mer, ni les rires lointains du camping. Seulement nous, deux jeunes filles de 18 ans, découvrant enfin ce que voulait dire aimer. Le baiser s'approfondit, et nos mains, d'abord timides, osèrent plus. Elle toucha ma joue, mon cou, ma taille. Je frissonnais sous ses gestes, chaque caresse réveillant une partie de moi que j'ignorais. Je sentais mon corps répondre, avide, mais toujours porté par une tendresse infinie. C'était un éveil, pas une conquête. Une découverte mutuelle, respectueuse, belle. Nous nous sommes allongés dans le sable, le ciel pour témoin. Nos souffles se mêlaient, rapides, haletants. Je découvrais sa peau, la chaleur de son ventre, la douceur de ses épaules. Elle me regardait comme si j'étais la seule lumière de la nuit. Et dans ses yeux, j'ai lu ce que je n'avais jamais trouvé ailleurs. Un amour vrai, pur, immense. Le temps s'était arrêté. Nos corps parlaient un langage nouveau, fait de frissons, de soupirs, de gestes hésitants mais sincères. J'avais peur, bien sûr, mais avec elle tout paraissait juste. Elle ne forçait rien, elle suivait mes élans, mes hésitations. Et peu à peu, je n'étais plus qu'abandon, qu'ivresse, qu'évidence. Pour la première fois, je me sentais pleinement moi, pleinement vivante. Quand enfin nous avons cessé, haletante, elle a posé son front contre le mien. Le silence était total. La mer se retirait doucement, comme si elle respectait notre secret. Je sentais son cœur battre contre ma poitrine. Nous n'avions pas besoin de parler, tout avait été dit par nos gestes. Nous étions liés, à jamais. Puis elle a murmuré, «
J'ai envie qu'on arrête de se cacher. Mon souffle s'est coupé. Et pourtant, je savais qu'elle avait raison. Nous ne pouvions pas revenir en arrière. Ce que nous venions de vivre était trop fort pour rester secret. Alors j'ai hoché la tête, mes doigts serrant les siens. Nous nous sommes levés, nos jambes encore tremblantes. Main dans la main, nous avons marché vers le camping. Les lumières brillaient au loin, les rires résonnaient encore. J'avais peur, bien sûr, mais dans sa paume serrée contre la mienne, j'ai trouvé le courage. Peu importe les regards, peu importe les jugements. Pour la première fois, je n'étais plus seule. Sous les étoiles de Palavas, nous avions franchi une étape. Et un vrai amour était né. Un amour tendre, lumineux, indestructible. Un amour qui n'avait pas besoin d'attendre demain pour exister. Il vivait déjà dans chacun de nos gestes, dans chacun de nos sourires, dans cette certitude nouvelle. Oui, cet été-là, au bord de la mer, j'avais trouvé celle qui ferait battre mon cœur pour toujours. Laisse-toi emporter par mes histoires. Abonne-toi dès aujourd'hui.